Алай сағысча, ханзы тарҷан ах хасхы, Араджо аймағы. Ол полтыр пирер Павел Васильевич Курбижековтың, Пётр Васильевич Курбижековтың алыптығ нымағын ӱзігін. Хара кӱн ээзі ир чахса, чазырҷаң оңдай чох полған. Хайдағ полғанын тооза чоохтап пирген хара кӱн ээзі. Атығҷы ол пабазына ачырғаныбысхан ӧкіс оол. Пайпала іҷезіне пузырғаныбысхан оолағас. Кізі чирі килік паба кізі. Кигінің иді тамы чох. Тар даа полза чирібіске айланып-нанып кӧрең. Тайыс таа полза суубысха ибіріліп чіт кӧрең. Хада пірге хара кӱн ээзі, хада пірге сых килгеннер. Ханнаң улуғ кӱн ханға кір сығаң ма, иркем? Кірбезебіс хаҷан полза, хынмин ниме турбазын. Ат чахсыны чидекти аал аралап килгеннер. Хан кӱн туразына кір килген адалығ оол. Изен сала изеннескен ікі чахсы. Иртен-иртен, хан кізі, иртіп одырыбысханнар. Ас салған абахай чахсы. Аарлап сыйлабысханнар. Чахсы хынығ чоохтарын чағын тартып чоохтасханнар. Хомай киліспес сӧстерні хыйа идіп сууласханнар. Хара кӱн ээзі чоохтабысхан. Хан кізі, сірерге чооғым пар. Кӱн хан хылҷаң ни тӱскен. Кӱлінібізіп, пар полза, чоохтаңар. Тар даа полза чирібіс полған, тайыс таа полза суубыс пар. Чабал-чат та ползын, чахсы пісте полар. Ат тиргізі тартарға чарап парған. Алтан чӧрерге ат пир. Кӱн хан чӧп пир турадыр. Чазиң чоғыл, ӧкіс оол. Чазаа парып, ат тут кил. Алтына мінер ат ползын, арғаңа кизер кип полар. Ӱр бе, ас па полғанда, улус-аймахтар хыйғыланыбысхан. Атығҷы оол ир чахсы аттың чахсызын тут киледір. Ах пайзаң ибге читкенде, апсахтар халха азып кӧргеннер. Кӱн хан кӧр турза, кӧк пора ат тут килген. Айлан киліп, ӧкіс оол ах пайзаң ибге кірген. Ханнаң улуғ кӱн хан хара хаарчахтаң сығарған хуйах кип тасти пирген. Атығҷы оол ир чахсы ханның холынаң кип кискен. Кӱн хан адын адам Кӧк Молат тіп сола пирген. Ӧкіс оол оғылы ӧкіс оол Кӧк Молат пол парған. Ханнаң улуғ Кӱн хан чирінең хара кӱн ээзінең чӧрібіскеннер. Аал тобырып, ікі чахсы арғалығ сынны асханнар. Чалбах чахсы чазыда чарыстыр кіргеннер аттарны. Кӧк чазыны тобырғанҷа, кӧк пора ат теелік турадыр. Ӱрбе, аспа килгеннер, ӱс тӱӱлгенҷе килгеннер. Тағда даа хонзалар, иб осхас, тарғайда атсалар, ит полған. Сында даа хонзалар, иб осхас, сында даа атсалар, ит полған. Хайзы-хайзы чирде кӧр тапханнар, хара хумнығ суғ ахчадыр. Хазыр хам чирі полтыр. Хадарған чахсы мал чоғыл, халых чон чоғыл. Аннаң айланып чӧрібіскеннер. Ах хум сынны кӧр тап, ағаа сығара килгеннер. Аттарын тохтадып, арғы сарин кӧр турлар. Ах хум сынның алтынаң ах хумнығ суғ хазынаң хадарған мал чоғыл, халых чон чоғыл, тас очых талал халған. Талғаннығ кӱл чачыл парған. Хулах пигнің чирі сун хаҷан ӱрде талап парғаннар. Пӧгімі чох кӧк молат папа кізі тіп тапсабысхан. Чирні ибір килибіс, чонға пірдее урунмадыбыс. Хара кӱн ээзі папа кізі: «Хайдар парарбыс?» — теен. Пай оол тайың чиріне, пай пала іҷеңні пай оол чирінде кӧрербіс. Пілізіп, ікі чахсы пай оол чирінзер чӧрібіскеннер. Пӧзік-пӧзік тағларны чабызын таллап асханнар. Пай оол тайызының чиріне чит килген кӧк молат. Тастығ сынның ӱстӱнде тохтада тартхан аттарны. Тастығ сынның ол саринда табырах суғ ахчадыр. Халых чуртаан чирде хаҷаннаң ӧс парған ир от. Хадарған мал чӧрген чирде хатығ от харыза ӧс парған. Улуғ полған чуртында уулап ӱрер адай халбаан. Килейіп турған чазызында кістеп оттир хулун чоғыл. Халын аалның ортызында хамның туразы турчадыр. Азыр чечпе палғап салған. Хара хор ат чахсы, хара ой пей турчадыр. Чӱрекче от кӧйче ибде, чӱлӱмче тӱніктең тӱдӱн сых турадыр. Аалға иніп килгеннер. Аалға кіріп, аал аралай ах иб алнына читкеннер. Азыр пастығ чечпе аттарын палғааннар. Ах пайзаң ибге айланып кіргеннер. Изен, теен ир чахсылары, изен нандырған ӱс чахсы. Пай оол ир чахсыға хара кӱн ээзі хол пирген. Пай пала іҷезіне Хара кінезіне. Хара кінезі аға кізі, теен. Арығ сіліг пай пала. Алай палам тіп тыныбысхан. Айлан киліп, абахай чахсы. Абахай пахта тоғасхан. Оорлии сыхти пай пала оғылымнаң тоғасхан. Ол хоныхты пис чахсы одыра хонғаннар суулазып. Сарғала киле таң атханда сусталып кӱн сыххан. Кӧгеріп киліп таң атханда кӧстеліп чарых кӱн сыххан. Пай паламнаң абахай пахта пасхан азахтарны пілінмин турлар. Ӧкіс оолның палазы ӧс парып айлан килді. Ала харағының ахчазы аңнахтап ах турадыр. Атығҷы оол пабамның малы архы айна чирінде чӧрбезін. Иркін ас чатхан Испайы ирлік чирінде чатпазын. Хадарған чахсы малны хайди даа істеп чӧлирбін. Харағы сіліг чонымны хайди даа сӱрізіп парарбын. Хара Сызаңның чирінде кӧрінместер урғап ӧс парған. Хабырғадаң хайар піске кізізі пірдее чох полар. Пай оол ир кӱлӱгі парыбызарға пір тыдынмин тур. Чоохтан турадыр ӧкіс оолға. Частаң орайзың, кӧк молат. Кӧк молат ир чахсы тохтирға пірдее хынмаан. Кӧрінместер кӧп тее полза, талғаннах кӱлерінче чӧрбін. Темін темненібіскен кӧк молат, тееріглерін тартыныбысхан. Сӱмін сӱмненген кӧк молат, сӱмніг хуйах кибін кискен. Чырғаллығ чуртта ӧскезің, чадарынаң тайым хорых турзын. Чазып ӧспеен кӧк молат, чадарынаң хорыға чоғыл тіпче. Аны истіп, пай оол айланып, ибіріліп, тимненібіскен, хада пірге айланзып. Хара кӱн ээзі чоохтан киледір. Кӧрінмес чиріне чӧрібіссер, кӧк молат иркем. Хара кӱн ээзі хайди даа чидерік. Хорғыстығ хара сызаңа хылыс чииде тыынмин тур. Тастындағы хуйах кибінің істінде темір хуйах кип полар. Оңдайыңарға кил парза, ойда тастирға харазыңар. Хара сызаңны тастаан туста, хара кӱн ээзі сахханда полар. Абахай пахтанаң пай пала алғап-тилгеп халғаннар. Адар-сабарын ӱс чахсы кизер алын хасха тартханнар. Кизер хағарын ир чахсылары кизін тирге тартханнар. Аларалап ат чахсылары сайбыр пастырсып парирлар. Арғалығ тастығ сынны суулазып пасханнар. Кӧк пора атнаң хара ой ат киріліп-сӧлісіп одырлар. Чорға хор ат чахсы часхыдағы морчо чіли мундылып одыр. Хайзы-хайзы чирге сабылып килгеннер. Хара кӱн ээзі суулап чоохтап киледір. Ала тасхылды кӧветсер бе? Аны пастыра парыбыс алыстар. Кӧрім хайым аразында кӧк чазыны тобыр килгеннер. Арғалығ ала тасхылға ат чахсылары сыххан. Арғалығ сынның ӱстӱнде аттарын тохтада тартханнар. Ала тасхылның ол саринда ағын суғ мундылып ахчадыр. Кӧк молат ир чахсы кӧріп турғаннаң чоохтабысхан. Адаң аттығҷы ол чирі арығ сіліг чир полтыр. Пай палам, иҷем, пай палам, иҷем чурты пӧгімі чох пай чурт полтыр. Аттығҷы оолның чуртына айланмин инмееннер ікі чахсы. Хара Сызаң чирін кӧре, чоохтазып чӧрібіскеннер. Хайзы пір чирге сабылып килгеннер. Хара кӱн ээзі чоохтап киледір. Халын тайғада тӱрче халим. Килбеске чӧр тіп сағынма, хара кӱн ээзі. Килбин халбас, хастах тобырбас тайғада хара кӱн ээзі чат халған. Хайзы-хайзы чирде ир чахсылары хара сынны кӧр тапханнар. Хара Сызаң чирі хара сынға сыхханнар. Харағы тӱнде ікі чахсы ханнығҷа пастабысханнар. Хара сынның ӱстӱне хара сӱреліг айна сыххан. Кӧк молат ир чахсы кӧп айнаның тынын ӱскен. Кӧрінмес айна чекті кӧп хырған пай оол. Хара сынның ӱстӱнде холлаан тӧзеніп кӧп ат аңналған. Хара Сызаң ир чахсы кӧк молатнаң хағызыбысхан. Хара сынның ӱстӱнде кӱннің харағы кӧрінмин турадыр. Хара Сызаңның чирінде чобағлығ чуртаан чоннар. Хара Сызаңның ӧӧк чонына чабалланып чаалабысханнар. Алты кӱнні асхалахха арғалығ сынға ат сыххан. Ханнығ хорғыстығ чааға хара кӱн ээзі чиде салған. Хара сынның ӱстӱнде ағар чааға кірген хара кӱн ээзі. Ойнап полғандағ Ат чахсы. Оңар тискер сегір турадыр. 12 кӱн ирт парғанда, оңнап турза хара кӱн ээзі, пӧгімі чох улуғ чаа тоозыл таа париғандағ. Пай оолны кӧрзе, тӱгенҷілерімнең атыс тур. Кӧдіріл тур чӧрген хара селзең, кӧк молат аны ииреп толғабысхан. Хамзы Тарҷаң Ах Хасхыр. Пётр Васильевич Курбижековтың «Ах Сабдар» аттығ алтын сӧзі алыптығ нымахын тӱзірген улус пирген.